et quisquam ingenuās etiam nunc suspicit artēs aut tenerum dōtīs carmen habēre putat. Ingenium quondam fuerat pretiōsius aurō, at nunc Barbaria est grandis habēre nihil. Cum pulchrī dominae nostrī placuēre libellī, quō licuit libris, nōn licet īre mihi. Cum bene laudāvit, laudātō iānua clausa est, turpiter hūc illūc ingeniōsus eō. Ecce recēns dīvus partō per vulnera cēnsū praefertur nōbīs sanguine pāstus eques. Hunc potes amplectī formōsīs vīta lacertīs, huius in amplexū vīta iacēre potes? Sī nescīs, caput hoc aliam portāre solēbat, ēnse latus cīnctum, quō tibi servit, erat. Laeva manus, cui nunc sērum male convenit aurum, scūta tulit, dexteram tange, cruenta fuit. Quā periit aliquis, potes hanc contingere dexteram? Heu, ubi mollitiēs pectoris illa tuī! Cerne cicatrīcēs veteris vestīgia pugnae, quae sī tua est, illī corpore quicque habet. Forsitan et quotiēns hominem iugulāverit ille indicet, hoc fassās tangis avāra manūs. Ille ego Mūsārum pūrus Phoebīque sacerdōs, at rigidās cantō carmen ināne forēs. Discite, quī sapitis, nōn quae nōs scīmus inertēs, sed trepidās aciēs et fera castra sequī, prōque bonō versū prīmum dēdūcite pīlum, nox tibi, sī pellēs, possit Homēre darī. Iuppiter admonitus nīl esse potentius aurō corruptae pretium virginis ipse fuit. Dum mercēs aperat dūrus pater, ipsa sevēra aerātī postēs ferrea turris erat. Sed postquam sapiēns in mūnere venit adulter, praebuit ipsa sinūs et tare iussa dedit. At cum rēgna senex caelī Sāturnus habēret, omne lucrum tenebrīs alta premēbat humus, aeraque et argentum cumque aurō pondera ferrī manibus admōrat nūllaque massa fuit. At meliōra dabat curvō sine vomere frūgēs, pōmaque et in quercū mella reperta cava. Nec validō quisquam terrā scindēbat arātrō, signābat nūllō līmite mēnsor humum. Non freta dimissu verribant irruta primu. Ultima mortali tum via litus erat. Contra te solers hominum natura fuisti, et nimium damnis ingeniosa tuis. Quo tibi turritis incingere moenibus urbis? Quo tibi discordis addere in arma manus? Quid tibi cum pelago terra contenta fuisses? Cur non et caelum tertia harena facis? Qua licet adfectas caelum quoque templa Quirinus liberet Alcides et modo Caesar habent. Iruimus terra solidum pro frugibus aurum, possidet inventa sanguine miles opes. Curia pauperibus clausa est, dat census honores. Inde gravis iudex, inde severus eques. Omnia possideant, illis campusque forumque serviat, hi pacem crudaque bella gerant. Tantum ne nostros avidi liceantur amores, et satis est aliquid pauperis esse sinant. At nunc exaequet tetricas licet illa Sabinas, imperat ut captae, qui dare multa potest. Me prohibet custos, in me timet illa maritum, si dederim, tota cedet uterque domo. O si neglecti quisquam deus ultor amantis, tam male quaesitas pulvere mutet opes. Memnona si mater, mater ploravit Achillem, et tangunt magnas tristia fata deas. Flebilis indignos Elegia solve capillos, animis ex vero nunc tibi nomen erit. Ille tui vates operis, tua fama, Tibullus ardet inextructo corpus inane, rogo. Ecce puer Veneris fert eversamque pharetram, et fractos arcus, et sine luce facem. Aspice, demissis ut eat miserabilis alis, pectoraque infesta tundat aperta manu. Excipiunt lacrimas sparsi per colla capilli, oraque singultu concutiente sonant. Fratres in Aeneae sic illum funere dicunt egressum tectis pulcher Iule tuis. Nec minus est confusa Venus moriente Tibullo, quam iuveni rupit cum fero sangue naper. At sacri vates et divum cura vocamur, sunt etiam qui nos numen habere putent. Scilicet omne sacrum mors importuna profanat. Omnibus obscuras inicit illa manus. Quid pater Ismario, quid mater profuit Orpheo, carmine quid victas obstipuisse feras? Et Linon in silvis idem pater Aelinon altis dicitur invita concinuisse lyra. Adice Maeonidin aquo ceu fonte perenni vatum Pieriis ora rigantur aquis. Hunc quoque summa dies nigro submersit Averno, defugiunt avidos carmina sola rogos. Durat opus vatum, Troiani fama laboris, tardaque nocturno tela retexta dolo. Sic Nemesis longum, sic Delia nomen habebunt, altera cura recens, altera primus amor. Quid vos sacra iuvant, quid nunc Aegyptia prosunt sistra, quid in vacuo secuisse toro? Cum rapibunt mala fata bonos, ignoscite fasso, sollicitor nullos esse putare deos. Vive pius, moriere. Pius cole sacra, colentem mors gravis a templis in cava busta trahet. Carminibus confide bonis, iacet ecce Tibullus, vix manet e toto, parva quod urna capit. Deine sacer vatis flammae rapuere rogales, pectoribus pasci nec timuere tuis. Aurea sanctorum potuissent templa deorum urere, quae tantum sustinuere nefas. Avertit vultus Erycis quae possidet arces. Sunt quoque qui lacrimas continuisse negant. Sed tamen hoc melius quam si Phaeacia tellus ignotum vilis opposuisset humo. Hi certe madidos fugientis pressit ocellos mater et in cineres ultima dona tulit. Hic soror in partem misera cum matre doloris venit inornatas dilaniata comas. Cumque tuis sua iunxerunt Nemesisque Priorque l'oscula, nec solos destituere rogos. Delia discedens: Felicius, inquit, amata sum tibi, vixisti dum tuus ignis eram. Cui Nemesis: Quid, ait, tibi sunt mea damna dolori? Me tenuit moriens deficiente manu. Si tamen e nobis aliquid nisi nomen et umbra restat, constat in Elysia valle Tibullus erit. Obvius huic veniis hedera iuvenalia cinctus tempora cum cauvo, docte Catulle, tu. Tu quoque si falsum est temerati crimen amici, sanguinis atque animae prodige galle tuae. His comes umbra tua est, si qua est modo corporis umbra, auxisti numeros culte Tibulle pios. Ossa quieta precor, tuta requiescit in urna, et sit humus cineri non onerosa tuo.